КӀвенкӀвери Бески ханум за такьдим авуна. Бески ханум Азербайжанда авай лезги зарийрин шиирар урус чӀалал муькеммел, хъсан элкъуьрзавай са дишегьли я. Пара гъериба са шей я хьи, Бески ханум Азербайжанда лугьуз жеди хьи яшамиш хьанвач. Хьанва маса уьлквейра, гила чаз маса уьлквейра гьисабзавай чкайра. Хтана, кӀелна, вичин руьгь, вичин лезгивал хтайдалай кьулухъ. Лап ачух лугьуз жеди, лезги чӀалал рахаз жезвачтӀани, хъсан лезги переводар ийизва. Чнани кӀелна, жи Марвариз фад-фад къвезвай дишегьли я. Ийизвай переводарни вич хьиз иербур я, Бески ханум. Изагьна ша чна икӀ, за лезги чӀалал кӀелин. Вуна жуван перевод урус чӀалал. Микрофон, не микрофон, виси микрофон. Има Эйваз Гуьлалиеван вирида хъсан шииррикай сад я, Дидед чӀалакай. Эйвазан вири шиирар хъсан я, анжах Дидед чӀалакай лугьуз им лап хъсан я. Дидедин чӀал зи намусни иман я. ЧкӀай рикӀиз амайди я, дарман я. Агуд хъийиз яргъар авай хизанар, чаз гъуцари ракъурнавай лукьман я. АкӀ я хьи заз вири чӀалар лезги чӀал. Атанвайди ви тандикай дуьньядал. Хуьн тавуртӀа яман жеда гьалар чи. Ягьанатиз куьреда жед дуьнья чал. Хайи чӀалан гьар са келме верцӀи я. Авач икьван метлеб чӀехи аманат. Са аскер хьун, и кар зи пак гьече я. Зун тахьайтӀани, чӀал амукьрай саламат. Родной язык надеждой служит нам. Измученным сердцам он как бальзам. Сближает наши семьи, что вдали, богами послан, чтобы нас спасти. Мне кажется, язык лезгин везде был издавна единым на земле. Не сохранив язык, какой нам вред? Упрёками нас засмеёт весь свет. Прекрасно говорить на языке родном, дороже этого мы не найдём. Чтоб сохранить язык, я ринусь в бой. Погибну пусть, но будет жить язык родной. Келентер Келентерлидин Вуч кас ятӀа чиз я ичиз, са лезгиди гьа легьзедиз са ягьанат аянарна. Ихьтин жузун баянарна. КӀвализ мугьман атун кумаз, ам вуч ятӀа чир тавунмаз, вучиз вуна тукӀвада гьер, вун хуьруьн бег яни мегер? Жаваб гана касди касдиз. И гаф фадлай мецеллай хьиз. Дердер гъидай дуьнья я им. Кьена фидай дуьнья я им. Ви вар-девлет низ герек я? Гурда са кап фу гурай чаз. Къизил авай итимар ваъ, къизил хьтин итимар я лугьурай чаз. Однажды мне лезгин родной, не зная, кто я есть такой, меня напрасно обвинил. С упрёком он меня спросил: «Когда приходит гость домой, ты, не узнав, кто он такой, зачем устраиваешь пир? Ведь ты не бек и не эмир». Ответил я ему тогда, на языке та мысль была: «Печален этот мир, поверь, мы все уйдём за эту дверь. Кому отдать богатство нам? Уж лучше хлеб мы пополам». И скажут пусть о нас тогда: не в золоте он жил весь век, а золотой был человек. Артух вич са лирик шаир хьиз тестикьарнавай Билал Адилован са шиир. Зун элкъведа гьикӀ ви кьилел, лекь шахдал элкъведай хьиз. Тек вун кӀандай заз и чилел, са масади герек тийиз. Ви вилера вил акьурла, жедай дуьнья гайиди хьиз. Экуь къамат чин такурла, рагъ алай югъ къайиди хьиз. За гекъигдай вун гъетерив, ви экв амма багьа тир заз. Гагьни дагъдин шад кьветерив кӀандай хьи ви наздин къугъваз. Вун идеал тир зи рикӀе, гьикьван чӀав яз туькӀуьрнавай, зи уьмуьрдин мичӀи рекье са чирагъ хьиз куькӀуьрнавай. Геж ятӀани гун за суал, бес вуна им кьатӀаначни? Ашкъидикай рикӀиз хиял гьич садрани атаначни? Ах, как бы я кружился над тобой, словно орёл над пиками Шабдага. И счастлив был бы лишь с тобой одной, другой на этом свете и не надо. Когда глядели мы глаза в глаза, казалось мне, весь мир в моих руках. Стекала ли по твоей щеке слеза? День ясный вдруг менялся на глазах. Я в небо к звёздам превознёс тебя, но твой лишь свет был дорог для меня. И как в горах играет пиками заря, твоим капризам потакал бы я. Ты для меня была тот идеал, который в своём сердце я создала. И в трудный час, когда беду познал, путь освещала мне, чтоб не упал. Пусть поздно, но тебя спрошу я вновь. Неужто это ты не поняла? Быть может, то к тебе была любовь, такая мысль ни разу не пришла. Руслан муаллим, шиир кӀел хъийизва за. КӀел хъия, кьве кӀел хъия. Шиир най, ма кӀел хъия, ма кӀанда жуваз. Заз Римма ханум сифте Марвардал атайла акунвайди, Римма Гаджимурадова. Адани заз вичи ктаб ганва, шиирар ава. Гьабур кӀелайла, заз инсан, в общем, совсем масакӀа акуна. РикӀ михьи. Адан шиирар кӀелдайла, цавуз гъетерив агакьзава, дагълариз, чуьллериз физва. Жуван жегьилридиз хъфизва. Са шиир кӀелзава чаз. Иер туштӀани, иер я лагьзава зун вуна. Цуьк ахъайна яран са руш жеда зун. Вун рушарин суна я лагьзава суна, ви уьмуьрдал бахт яз къаруш жеда зун. Вун зи варз я, зи рагъ я лагь, азиздин. За рикӀ хел хьиз ви рекьера куькӀуьрда. Яргъи руш яз туькӀуьрна тагъ, азиздин, ирид жуьре муькъвер гуна къуьрда. Пусть не так, ты скажи, я красивый. Я цветком распущусь, словно лилия. Назови средь всех милой красавицей, закружу над тобой счастливой птицей. Ты скажи мне, солнце моё, луна моя, путеводной звездой стану я для тебя. Над тобой разноцветной раскинусь дугой, яркой радугой мир украшу я твой.